Tuyok ka ba? Mapagod. Sige na. Naunsam na akong tigtuyok ko. Sige na. Tuyok ka ba? Mapagod. Uy. Ako lang ang papa lang. Papa lang tarong. Tuyok ka na ba? Ngita mo naglaing trabaho. Oy. Tuyok ka sa. Tanog ka. Di. Tuyok ka ba? Tuyok ka mapagod. Pagod na oh. Sige na. Papap be. Papap lang be. Gana. Una itong ka. Unti ka uban lain. Yan lang oh. So, ngayon toyo ko. Gitu ka yun. Sige. Sige. Balik ikas. Papap lang be. Papap lang be. Harap magkatawa be. Papap be. Papap ba? Kana. Ayo aja nih kauban. Papap lagi. Mau butangan atau lagi ano? Butangan atau nabila. Papap pun lagi. Suga jam toyok. Sugi toyok kay gatas. Horot po gatas. Horot na gatas? J, horot na gatas? Horot na gatas? Pagod ng tiil, J. Mana napagod ng tiil. Bitaw eh. Joke lang. Papap sabi. Babi. Mana. Bye-bye. Sige, bye-bye. Bye-bye. Bye-bye, oh. Bye-bye.